Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa mai vakotori na yagodratou na veitamani ka ratou a luvu mai Labasa ena yakavi ni Moniti sa oti. Drau vakadrau na lewe ni vanua era tiko ena veibulu oqo e Batinikama mai Labasa. Sega vakadua ni tadra na tinadratou na gone oqo na nona mai buluti iratou na lewe ni nona vuvale. O Kaitiru Takaro e a tiko e Nabouwalu ena gauna e yaco kina na veika oqo. Se bula tiko ga ena gauna oqo o Takaro kei na luvena tagane yabaki 11. Rauta ni 200,000 na lewe ni vanua ena yasayasa vaka-Suva kei Nausori era na vakaleqai tiko na medra wai ena loma ni rua na siga mai oqo. Vakavinakataka tiko na idinia ena tabana ni wai e dua na paipo levu ka davo toka ena maliwa ni pamu ni wai mai Waila kei na ivakaso ni wai e Wainibuku ena bogi. Ia e kaya na vunilewa ni WAF o Opetaia Ravai ni ratou sa tawana tale e 70 na pasede na wai ka me na vagunuvi ira na tiko e Suva kei Nausori, ka dodonu me na vakayagataki vakavuku na wai ena gauna oqo. Sivia ni 100 na lewe ni vanua era sa vola yaca yani ena nodra gadreva mera na vakaidabedabe ena isoqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party ena vuku ni veidigidigi ena yabaki vou. Vakaraitaka na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki oqo, Sitiveni Rabuka, ni sega ni se dikevi na ivola kerekere kece oqo. Tukuna o Rabuka ni sa biu tiko e dua na ituvatuva ena kena na dikevi na ivola kerekere kece oqo ni bera ni na qai digitaki o ira ena vakaidabedabe ena SODELPA. E kuria ni tomani tiko ga ena gauna oqo na nodratou vakavakarau ena veidigidigi ena yabaki ka tu mai. Ki na qito, marautaka vakalevu na matabose ni soka ena noda vanua na itukutuku ena kena rawa ni na soli ki na Oceania Football Confederation e dua na idabedabe ena sotasota ni FIFA World Cup ena yabaki 2026. Kevaka e sa na vakadeitaki na itukutuku oqo, ena sega tale ni qai gole na timi ka na qaqa mai na OFC ki na dua tale na sotasota se qualifier me vaka ni na gole vakadua ki na World Cup. Vakaraitaka na dairekita ni Fiji FA, Ravnesh Kumar, ni sa tekivu sara tiko ga ena gauna oqo na vakavakarau. E kuria ni na qai vakadeitaki na itukutuku oqo ena ika9 ni siga ni vula o Me. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea o Pene Numakaya mai Tauna, Bena Darivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau taleitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.